Musuk ko mani duidon ka maya tabok se mano naidi bolongo sobo jani khawui buthalai tongkha naidi buthalai se khawui tongkha bolongo naidi tabok se mano thaimaro kalaioi tabok menamoi tongkha menamjak tabok naidi sobo jani buthalai tongkha. Hello guys, nog joto kaham na tongbai ang kha kono joto kaham hinai hingka ang tabok kisisa baganok beranai mani kisa sapor khai tongya no nokni sapor nango ang nokni sapor onek nango sapor khai tongdi sapor khai kisisa ang baganok beranai gano bagan bahai ang kha kisisa beranai gano ros bathai kotor kotor ke thai tongkha naidi taibo jang tongo bathai naidi kotor kotor ke thai tongkha ros bagan bangmani naidi ros bagan bango naidi kotor kotor ke thai tongkha. Oke sini ro bagan robo tabo se asuk toro ek bosor wngkha kaimani tabo asuk torkha tornai khaibo toroi thangkha do hingkai chikon khaibo chikon tongho naidi obo chikon tornai khaiba torkha hingkai chikon khaiba chikon torkha edi baksa ongya hai kino ano sapor khai tongdi ang nongni sapor onek nango sapor khai tongdi ani kisa nok sapor khai kisa ang kuchu kai manai nok sapor khai ngata ang kuchu kai maya ama hai kino sapor khai tongdi jotono ogai kisisa tabo phurungo ongo dalok chanani hinai dalok logmani dalok muisumani obakhai kosiri tongo hingkai dunia dalok tongo mukhum chok tongo hingkai ganja mosor samrui logmani.